see on teie esimene kord Tallinn Music Weekil või olete iga aastane külastaja? Tegelikult on see minu esimene kord, kus ma külastan seda hästi ägedat sündmust. Ma olen vastupidi olnud, et Tallinn Music Week külastab minu kohta. Ja nüüd on vastupidi. Ja kuidas meeldib festivali üldse? Oletegi külastanud mingid arutelusid või? Meeldib, see on nii äge. Kõik, see on väga super asi, mida helendaja. Et see festival on väga võimas. Kas te tulite kedagi konkreetselt kuulema täna, kontserdile? No ma arvan, see tänane avakontsert saab olema väga, väga hea, väga üllatavalt hea. Ma küsiks veel lõpuks, et mis on teie hinnangul, mis tasemel on Eesti muusika võrreldes välismaaga? No, siin koha peal ma ütleks, et me oleme siiski, meie riik on, meie maa on selline väikene. Me oleme ääremaal, nii et, siiski nagu igal muul ajal vajab minna mujale Eestist välja, et endale nime teha. Kas tulete Tallinn Music Week festivalile ka järgmisel aastal? Ma arvan küll, jah. Ikka.